Pedrito, apurakuy, apuraku, apuray, apuray. Tardicha asunchinoqa. Pero mamay, chay polvosa mana hap'ichikuncha. Apura hamullanña, polvosa hamullanqa. Ya mamay, mana hamay munashanchu. Chayamunchikña kunanqa, Pedrito, kunanqa qurasunchik, qurasinta pallarasunchik chakramanta. Nuqa picotawan ruwayta munani mamay. Ya, kay huch'uy chukchukitata awasqayki chaywan quramunki galadunmanta, ya? Ya mamay, kunan sumaqta trabajasaq kay picotitawanqa. Ya, ya, calmawan ruwanki, calmawan. Waqta papata q'achirashawaq. Pedrito, sayk'unkiñachu manaqa apuramunkichuqa. Pero mamay, sayk'uniña kay hatuntaña ruwamunayqa mana qan creewankichu mamay. Ami, Pedrito, ami, kay llantata chukurakusunchik, yakituta tomakusunchik. Chay refresquituta munani mamay, quriwaypuni ch'akishawan sinchita. Kay yakita tomakuy, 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 ari, anchatapuni trabajaykunchik, sayk'unkipuni, ari. Pedrito, hatun yaytanqa Tata Diospaq trabajanki waway. Pero nuqa mana trabajayman Tata Diospaq huch'istillaraq kaniqa. Wakinkunaqa trabajanku paykunallapaq qolqeta maskanku, pero nuqanchik Diospaq llank'asunchik. Ya mamay, entonces trabajasunchik pagawanqacha Tata Diosqa? Ari waway, Tata Diosqa haqay pachapi paguykita wakichinqa, kay pachapi sumaq trabajanki chay pachaqa waway. Ya mamay, ya mamay. Ay waway, Pedrito, kaypi trabajanchik sayk'uy sayk'uyta chayqa hatuchaq puqunqa papaqa waway, mikhukusunchik hatuchaq papata. Kay pachapiqa mikhuna puquchisqanchikqa tukukapullanqa, mana kaypiqa aguantanqachu unaypaqqa, uj ratullapaq. Pero sichus Tata Dios trabajanki chay pachaqa waway, haqaypiqa mana tukukuq kanqa waway. Aqnallatataq wakin runaspis kay pachapi trabajashanku chaykunaqa kay pachallapaq trabajashanku waway, mana apanqankuchu chayta. Imaraykuchus Tata Dios trabajasqanchikqa wiñaypaq wiñaynintin kanqa waway. Rikchari hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchik qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Piqpaq ruwananpitaq kashanki? Sumaq p'unchay hermana Inocencia. Imaqtintaq kunan kay kutipqa atrasaykunkiri, tardicha aykamunkiqa, ima pasasunkiri hermana Inocencia? Allin p'unchay hermano Benigno. Ari tardayakamuni ari. Imaraykuchus iglesiataraq picharqusharqani ari. Iglesia pichaqkuna mana kasqankuchu ari. Chanta nuqa picharqusharqani chaykamalla tardiyaykuwan ari. Ah, walaqtapuni chayta ruwarakusharqanki hermana Inocencia. Tata Diospaqqa ruwanapuni kashan, qanqa Tata Diospaq sumaqta llank'arishanki. Ari hermano Benigno, Tata Diospaqqa llank'anapuni kashan, ruwanaqa hatun Tata Diospa chakranpiqa llank'aqkunari pisi. Hermano Benigno, manchay sumaqpuni chay Pedrito trabajasqan kasharqa, manchayta maman yachachisharqa trabajaytaqa Pedritotaqa. Ari, sumaqta yachachisharqa, pero mamanqa astawanpis yachachisharqa Tata Diospaq llank'ananmanta astawanqa chayman payqa apuyasharqa mamanqa. Jesucristo 12 watayuqllaraq kashaspa nirqa imatachus paypi tukuy creeqkuna sapa kuti ninanchik kasqanta. Pay nirqa, manachu yachankichik tataypaq ruwanasninpi kashanayta nispa. Kay p'unchaypiqa mashkha hermanukunata chiqamanta tukuy sunquwan Jesucristopi creespa Diospaq munakuyninta hunt'aqpuni churakushanchik, ichapis pisilla. Kay pacha kawsaypiqa mana pipis hinalla, mana imata ruwaspa kayta munanchikchu, astawanqa Munanchejpuni imatapis ruwayta. Chaywan kawsananchejpaj ichari, chaymanta sumaq llank'anaman yaykuspaqa mayta kusikunchej. Chaypitaq may tukuy sunquwan llank'anchej. Yachaspa may sumaq llank'asqanchejmanta pagota hap'inanchejta. Chanta sichus pipis chay sumaq llank'anamanta lluqsipunanchejta niwasunman chayqa mana munasunmanchu. Astawanqa munallasunmanpuni llank'ayta ichari tukuy ima llank'anankumanta aswan sumaq llank'anaqa kashan Diospaq chakranpi llank'ana. Kay pachapiqa mayhina sumaq llank'anapipis llank'ay, ashkha qolqetapis ganay. Chayqa tukukuyniyuq manataq wiñaypaqchu. Diospaq chakranpi llank'aspari sumaq t'inkata hap'isun, mana tukukuqta, manataq ismuqta, wiñaypaqtaq hanaq pachapi waqaychasqa noqanchejpaq. Wawqi, pipaq llank'ananpitaq llank'ashanki? Tata Diospaq llank'ananpichu? Chayri runakuna llank'ananpichu? Ajinata nin Evangelio San Juan 12 aqapi 26 chijllaypi. A ver ñawiri hermano Benigno. Ajinata nin kay Tata Diospaq qillqanpiqa. Pillapis sirviwayta munajqa qhipayta hamuchun, maypichus noqa kasaj chayllapitaq paypis kanqa. Tataytaq chay sirviwaqniyta hatunpaq hap'inqa. Chayqa hermano Benigno, Tata Diosqa waqyawanchik chakranpi llank'ananchikpaq. Ari hermana Inocencia, chayqa sumaqpuni kashan Tata Diospaq llank'anapaq. Hanaq pachapi payqa wakichishan t'inkata llank'aqkunapaqqa. Chayqamanta llank'aqkunapaq. Ari hermano Benigno, chay t'inka ninchayqa mana tukukuq, mana ismuq. Kay pachapi paguqa ismupullanqa, tukukapullanqa. Hanaq pachapi kashaq tatanchikpa llank'asqanchikmanta wiñay pagotapuni hap'isunchik. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik kay Evangelio San Juan libromanta 12 aqapi 26 chijllayninpi. Pillapis sirviwayta munajqa qhipayta hamuchun, maypichus noqa kasaj chayllapitaq paypis kanqa. Tataytaq chay sirviwaqniyta hatunpaq hap'inqa. Ay, noqañata yacharikushakunan. Pillapis sirviwayta munajqa qhipayta hamuchun, maypichus noqa kashani chayllapitaq paypis kanqa. Tataytaq chay sirviwaqniyta hatunpaq hap'inqa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik hermano Benigno. Ari hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirisunchik kay q'umir seminariomanta 87 yupayninpi. Cristo más kasian paywan rimunata pinenqa Señor qanwan risaq ñuqa kasusqayki. Señor ni hatunnin chakrayki llank'aqkuna pisi k'anchayta kallpata quwayku llank'aqkuna kanqa. Cristo maskan willaqkunata chiqa palabranta pinanqa Señor rillasaqña munayniki junta. Señor ni hatunnin chakrayki llank'aqkuna pisi k'anchayta kallpata quwayku llank'aqkuna kanqa. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.